Kumania na maandamano yaria yarethirite akiutheka ntuku ya oro Akenya bakiregana na Finance Bill 2024 na kinya uti obici ya ngavana wa Embu, obici ya UDA na kinya KRA ntere cia Embu ciithitwe ni andamani. Indi rwari mwaniki twa ndeto Rita Mwaniki wa Muciri na gutuonia mbica yo yongwa nindi ya matigari ya winyangia buria burethirite bukiumaira ndene ya kaunti iu. Vuva ya mururungano wa muthenya wa igoro thiini wa miena ngurani ya kaunti ya Embu, ni tucerete thiini wa mawabici na biacara ngurani maria marathukangirwe ni arurungani aya. Thiini wa tauni ya Embu, ayuthi aya ni maravivirie ngari makiria ya 10 thiini wa wabici ya ngavana, na vuva ucio macoka mavivia mwena umwe wa wabici ino ya ngavana. Ni maracokire mathukangia indo cia mwigana utecekene thiini wa wabici ya KRA iria i tauni ya Embu. Thiini wa wabici ino, marakuire kombiuta cionthe, iti, na mathukangia vairo cionthe, undu umwe na gwiturura icicio cionthe cia wabici ino. Wa uguo, ni maravivirie wabici ya kiama kia UDA thiini wa tauni ino, na macoka momora ruthingo rwa wabici ino, na gukua mirango, ndirica, na mamwe ma mathiga maria marathondekete ruthingo ruru. Mwena wa Mbeere Itherero, gikundi kia ayuthi aria mararurunganaga ni marathukangirie wabici ya CDF ya mwena ucio, na macoka mathii supermarket ya mumbunge wa Runyenje iria i tauni ino ya Kiritiri, na maia kiria kionthe kirai kuo. Mirurungano ino irai miena yonthe ya bururi, kuria ayuthi mararegana na the Finance Bill 2024, na amwe ao aria turaririe nao muthenya wa igoro marai na uu wa kuuga. Leo, sisi kama watu wa huku tunataka kuonyesha ya kwamba sisi watu wote, watu wa Mbeere North, we do not want the finance bill. The finance bill, it's just a dirty thing. It is going to be making our lives difficult. By the way, nenda kwira MP wetu, no tugwithitie, tondu twamuthurire ate kindu, na agitwiraga uria ukite gutwikira maundu mega, lakini wana atena kinya agiukaga maguru, lakini thaa ino no atwigira murigo wingi. Koguo 2027, 2027, ajipange aende nyumbani. Atiri, tutetikiria atongoria betu batwendi na mbeca. Turenda atongoria betu twabatumire turutira ngui. Riu aria atongoria betu betwendia. Riu batwira batu ontu barigia bread bill. Riu aria batwa bursary. Tukwenda bursary, turenda free education, hatutaki bursary. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa.